Tab tom txua tus lub muv tsi. Xav ua paiv xav lub ntsej muag na. Koj nyob twg tuaj? Txua tus lub ua paiv. Nej tsis pom nej, nej phem dhau lawm. Muaj peb tuaj thiab, peb tuaj txua tau lub no mas. Mej nyob twg tuaj thiab? Tab tom txua tus lub yuav mus no tsi. Txua tus lub, tag kis peb yuav mus ua lom zem me ntsis tsiab peb caug. Thiab noj tsiab peb caug ntxov luaj li. Hnub no nyuam qhuav 12 hlis ntuj xwb. Koj nyob twg tuaj thiab mas? Koj lub tsis ndluag a. Txua ib hnub no tau peb nyuag lub no xwb, peb leeg a. Kev txua kev haus cawv thiab, ho no yog ib ntim cawv. Koj hu li cas na? Lub no yog peb thoob lim lub na. Tsis pom dhia qeej dhau lawm.